ХӀара тайпа хӀума нохчийн йоӀарша лелийр ду аьлла шу цкъа а тешар дацара. Ас бакъо кхуш ю. Набар ца йо, ас хьайвала. Ас бакъо кхуш ю. Но хӀара уже норма а хилла дӀадолуш ду вайн юкъахь, шайн WhatsApp чу статусе кхуьссу цара уьш. КӀентий бу суна и видео хьаяхкинарг, кӀантана ган а гуш статусе чукхоьссина ю, суна и видео кӀанто хьаяийтина ю. ТӀаккха хӀара аса цхьа чукхоьссинера аьлла новкъа дац ца деза. ХӀара доцург кхин а цхьа боьрш боцучу нах бац, уьш гойтур бу. ХӀинца суна хьан а веана боьршалла юьйцур ю цо. Эла, кӀирг шу подъезд юьтӀа бу. КӀирг шу подъезд юьтӀа бу. Никху ядер дац. Пайда боцуш, хьо ца яьлла я и Милана, иза ца яьлла. Эфирехь шен царна Ӏаш волу саго и къамел деш цуьнга ца элира цо. ХӀара къамел ма де, кху чохь хӀара нахана дӀагур ма ду, я нахана юкъахь Ӏаш ма ду вай, я хьайн багана дола де аьлла, хӀума ца аьлла, хӀинца соьга хьа а веана, суна боьршалла юьйцур ю хӀокхо. ХӀета иштта бу хӀара нах, цундела лаьа суна хӀара нах дӀагайта.